Duqv norm loh. Naaiv gapv mienh nyei fai zeiz? Mbuo tuix gapv. Gapv mienh nyei lorqc. Nor nyeiz lorqc. Nyeiz mangc duqv hiuv nyei fai? Nor, mv kuaaiv im hlo hlo nor. Zeiz nyei. Zeiz oc. Bungx bieqc naaiv. Wuov, maaih nor. Wuov nor faix nzaaux nzengc. Maaih naaiv mbuo. Ga'ndiev maaih dorh wuov dauh daic nyei oc. Lungh gih waaic hlo. Muoz japv zuqc fuox. Mv daic taux gu'nyuoz aqv. Daic nyei aqv. Buatc ngiuv naaiv. Ov, zaux. Nqi guai tiux zunv naaic daaih. Wuov naaiv, wuov naaiv. Yangh naaic tiux siepv muonc. Mbienv nor maaih aqv. Nanv nor aqv. Mbienv nor maengx mbienv. Mbienv ndongc haaix. Aa yoc. Mbatc gaux hlorv luv longc oc. Zorqv ndau dauh mbuo za'gaux gaux qam faaux daaih. Domh dauh. Gorngv dorh mbuoqc daaih zaangh uv. Ov, gorngv meih nyei mbuoqc faix mbuo zaangh maiv njiec oc. Domh dauh. Lungh naaic hlo mangc gorngv. Zien hlo deix nyei. Zien hlo deix. Maaih deix mv hlo hnangv. Maaih mbuo buatc, gorngv maaih mbuo. Ui, hlo naaic lorqc. Diuh jienv. Guaih cuotv ndau jauv daaih. Ui, hlo nyei mbuo. Guaih cuotv naaic ndau nqaai daaih oc. Mbuo nor zorqv duqv laac. Mbuo nor faix naaic. Ngam oc, ngam nziaauc doic oc. Ging guaih dorh laanh. Ga'naaiv oc. Meih wuov, mbaengx hlen wuov. Mv duqv oc. Zorqv duqv maah. Zorqv ga'naaiv biaav baan ninh cuotv. Gorngv ninh mv cuotv nor meih zorqv nzung buoz bieqc bun ninh gapv nyei tor. Yie haiz ga'nziex ga'nziex deix meih gorngv zuqc gapv maah. Ninh guai mv haic, ninh zemv jienv gu'nyuoz naaic. Ndau wuov ninh cuotv taux ndau wuov naaiv. Cuotv ndau wuov yaac. Wuov naaiv daaih zuqc gapv mv deix guangc. Tiux cuotv daaih. Nanv jienv ninh nyei gimh nor duqv ni. Duqv aqv, daaih ninh bungx norm daaih. Wuov mv dauh hlo tov mv cuotv. Duqv laaix. Yie mbuo mbaengx-njaapv mbaeqv aqc aqc haic oc. Lomh nyei mv duqv mbuo naaic. Ndutv nor. Ndutv liuz aqv. A'ndoqc zorqv nor nyei dapv naaiv gaax. Zien aqv. Nor gangh naaic ziouc haiz zei ngorn nyei oc. Bieqc nyei. Ndutv nor nyungc laac. Ndutv deix faix. Orv, deix faix mv ndaangc gong. O, domh dauh, a'ndoqc, zorqv lauh gorx maiv ngaaic aqv. Mv dauh mbuo zuqc gorngv bun ninh gapv jienv buoz tor cuotv hnangv oc. Zorqv ga'naaiv nduov ninh gapv. Ninh gapv taux mv zeiz orv naaic, ninh ziouc guai deix nyei. Yie mangc ninh se maiv jangv mingh aqv. Yietv nanv jienv ninh gangh. Mv maaih mbeih. Mv baac ziangh kutv wuov nyungc. Mienh guai gueix nor. Mor za'baengx daaih nie mbiatv za'baengx daaih. Mv dauh mbuo gorx zuov jienv mangc, mv dauh maanc hlo. Longx deix mv baac daaih nziex. Zorqv nzuqc nguaai cuotv daaih. Nguaai cuotv daaih. Hiuv naaiv nzuqc tor mv cuotv waec. Maiv kuangx zuqc ndiangx-nzungh. Naaiv hlo. Hlo nyei oc. Naaiv guai jiex zorqv dongh nor, hlo ngaaic. Dongh nor baengh gorn nor. Nor zorqv ga'naaiv zatv hnangv hinh aac. Hlo ngaaic. Ih nor. Mv maaih taux. Ih nor baaix jienv waeqv. Mv gaengh duqv yie faaux daaih. Nanv, nanv jiex norm. Ndutv. Naaiv norm naaiv. Norm hlo deix nyei. Gangv zorqv nzuonx daic. Zien oc, mborqv daic oc. Yaac meih ndau mbuo haeqv mbaix yie mbuo. Haaix fih forx naaic. Mv haiz mbuo yaac. Naaiv ngaengv buatc liuz duqv mi'aqv lorqc. Duqv ziangh ndui naaic. Camv daaih naaic, nyanc duqv hingh. Mv nzauh nyei camv naaic. Mingh mangc gaax ndau wuov dauh, gorngv zorqv duqv camv dauh. O yoc, Mbiangh mbiangh deix. Naaic yietv torh mv deix miev nor, ninh jienv daaih naaiv naaiv. Waaic. Mv dauh zoux daic liuz. Nzopv daic zorqv cuotv. Yie zorqv ga'gaux. Cuotv ndau daaih. Janx naaic nor ninh se naaiv faix nyei. Hlo maah. Blingx blingx. Mangc gaax ninh mbuo zorqv naaiv. Da'ziex caux njunh cuotv ndau daaih. Mangc loz, mangc ndau ndorqc wuov. Cuotv jauv-diuh dongh lorz. Zorqv hlaax-bieiv aqv ga'ndiev naaic laav. Nor mangc yie mbuo mv deix fanh mbiaac ga'sie siqv. Fanh mbiaac ga'sie siqv, mv deix mv siqv aqv. Mv deix mv siqv, fanh mbiaac. Oi, yie mv aqc mbe. Mv zeiz douz jieqv taux douz daic nyei. Mv ndau, njiec zuqc mbiaac nyei dorngx. Naaiv oc, yie mbuo duih mbiungc gau mbe. Yie se naaiv yie mbuo caengx jienv ndiangx-normh torngv mbiungc oc. Ov, naaiv lauz oc. Mangc jieqv nyei dorngx. Ov, lauz aqv. Ov, gorqv zorqv zorqv zorqv. Ov, hitv naaic ga'ndiev wuov deix. Mbuo ndorn nzengc loh naaiv. Mba'biei ndorn liuz aqv. Duih mbiungc daaih haeqv yie mbuo. Yie mbuo nyanc oc. Biei ndorn nzengc aqv. Maaih zienx. Naaiv nyanc duqv liuz aac. Ndaangc haic lorqc. Naaiv nor zaeng wuom njiec. A'ndueiv. Kuv gau mbae mienh muoz. Hnyangx ga'nziex yie gunv se nyanc gunv se hnyangx. Zien zien ndongc faanh mbiaac mv zeiz aqv. Baangh mbiungc, meih gorngv se baangh mbiungc. Mv gaam nor. Maaih wuom nyanc. Ndongc maaih buo norm, mbuo gorngv heuc domh guei wuov mbuo ngaanc norm. Siou yie mbienv guaax, yie daaih mbienv maah. Siou oc. Oix kuv gau. Oi, zorqv liuz guaax. Oi, naaiv daaih duqv ziex. Yie ganh nyanc norm mv deix gauh sung. Siou miev cuo. Meih naaic mbe yietc diuv yietc siou hnangv. Meih duqv guaax. Ziux mbiatc nyei si cuotv loh. Nyanc. Nyanc. Nyanc oc. Liemh ziux nyanc. Kuv zien. Mv nyanc nor. Kuv hnangv gueix-korng naaic. Ndongc gueix-korng kuv loh. Gorngv nzengc ndongc gueix-korng kuv wuov. Món này là đặc sản đấy. Mv baac fu'jueiv mv gamh nyanc. Mv baac fu'jueiv haiz nyanc kuv zienh. Gorngv se an torng njiec wuov muoz-doic. Norm ga'naaiv. Wuov maaih torng, maaih torng.